Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.
𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚅 atua, mose mose, mose mose, lototele. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚅 atua, mose mose, mose mose, lototele. Lototele. Mose! Fa'alingana ile moselunga monga la auta talana mu ole me okwai ele ia faina la au ile afiwa sao ole fa'alingana ile moselunga monga la auta talana mu ole me okwai ele ia faina Natu o oi ai pupito e fa aula mai lo nu
oi ai pupito. E fa aula mai no nu. Ua o mai lele o la totami. Mamba pasa wanga aflao. Mose mose tatala sema. Usame ni letua. Awa seme letua bravo. Letua isa por maya gogo. Mose mose
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Ya. Joy, fataro fatu. Ia le mana yon mana bonga luenga. Ia lau fasau saunga sango.
ia ni nei tu la le aso ia malo se ko nuia malo langi ma ia malo fo on sai e au manga lu ia o nei fo aso ia toe fi fatalo fatu ai lai le au fai ngalu fa ia le tua o lo fa penao na tapo ia ma tarusia ia faiva o alo matama fa au samu ia ni nei fo ia fo le tatu pasia ia le afo nei aso el manatu male tanto nunga ia lewa manava ia le tele o nga wenga e foi nisi lewa nga ia tu mauta malawa nei tu la le fiafi ia malo nga lue malo le o sai fa manga wenga le aso ia to e fia fatalo fatu foi la ele tino que riso male au pa ia nei fiafi ia malo le on sai foi nei aso ele nga tai le ia wo ma pa anga robo que lava o e la lai tu fio nei la langi ma e maua mai ia le foi au nanga nei tu la so ia to fatalo fatu ia te ole pele ia nei tu la le fiafi ia le nga tai le ia wo ma pa anga ainga mai la to ia o lo fia pe ia e muni ta ia pe ia mamai mo mai sila foi ma mata mai ia nei foi por kala ia fiafi tai tas ia to fatu ai la ia ele nganga mal falolo ia nei tu la leso ia ele nga tai le ai ta tu le yo loma ina foi sabe no sunga a pasta sunga le fatonu pe foi se meu fia sa no ia na no to fa pa ia tu lava foi ta to sponsors ia nei tu la leso ia na wa to sila fia na we lunga o le ta to screen ia i mo company ia le ngata foi leo e kalesia ia misi au na ale tu mo la tu fa tu nei tu la leso ia to e mo le to ile nga fa to tele to sunga ni pule mo to fa tu au le ia fa pe foi au na le tu ia mo la to fa tu la le ia le nei tu la leso fa tai na malanga le tatalo ia mo tu fa mo ia le tu ia to ngali nga le tu le ngata ile ia o ila to lo fai ala to business ia to fa mo ia tu le tu ia o to ia nei tu la le fiafi tu la tu la no nei pasta pe fo se mete fia sa no ia ele io tani fo ia va tueni se fa tu anga muli o nei fiafi mo nei pokalam ia ta tele io o ta fa so ma le nga fa lo ei mei malo ba suma toira ia le tua folo fa fatalo fatu le tino que viso ni va en ole fiafi ia ile se mai e fo in ma le fa wa wina o la singa ia ma se so se faiva ma so studio lo to malu ai le fo tato ia ile fa wa wina o tato Manai o Manava ngal venga ile tua fo i vai inga ma vai to ma fo le fiafi a tu no to malawa ma se fo i la to lo fe ngai ma ngal venga ni vai mo le fiafi ile talo fa lava fa manole on sa il ne yaso malo fo ile tawa ta il ne va yaso ele stofia como foi vai yaso e ase meta to tele faia ile fatas mai o que viso ya te tato fa maun ela le tu dai to fa fe lo ai toi tato ai ngai lungo pe ma te langi so stuff on ne ke lo pe lo pe fa funga mai ai ia po o so se moto so se lao o fa penao na e mafuta mai ai e o folo fatu tato por kalame le suafa au le leio Yesu ke risol tato tu sili e le fai fa ngaloina ia tato na yo tato tamba tina ma tua ia la tua o la tu mai tua puni ia ala tatalo ala la tu tapo inga ia wala wala fe mai ai o tama fanau o tato atu no mesi sa moa wau i so se faiva i lava ile pare meke ia o ulu mtanga wenga o ulu ai kalisia tai o ainga i ho lava i totonu o so se company i ele tua e bana le tua ia o lo mafai ai on tato lo se fa ile tai ile tua i longo pe au ngalo le va le malosi le fitpita le mana o le tua amen foi salo ata tele se ta fa malo li le tu li vai ngala fiafi ata tu ai to sang fiafi na tato ai ia foi la le o le a va vai tu pese ela
ta tu pese le fa to mo la to lo lo la nga teni ne vi ele tua i on ta tu fo i mai lo le ia sei fa ngal pese ia malesi mea pasta o la vitala o e sauno ele pesi po le pea umal pese mana ia ona umale ona e fa i lo le o suafa wa o te la mona ele mato i lava mato e ten ia sei ave mo mol pese ia ta te o lo fa to ta to ia vi ele tua so ia
Glory. Hallelujah. Amen. Mana ia tele pese a pastor. Ole matua mana ia pese a. Ma ole tai mitonu ane le wo tatoi. Le fa mai e le liu mai a. Ma fa longo ile. E si fufonga mai lunga a le si me mana ia le pe mana ia le ta u fo le pese. Ole mele ta u suru a. O foi le ole fa pe foi le o le fao mea le tua. Nanga le kongo le fiong pa ia le tua. Pas. Ti o le vaenga na foi le mutua i ma ngai ia le pese foi le ia tia ui. Pe foi le nga ka tala no mo foi le taimi mo no fa longo le pese on tua ma ngai ia. Ia le taimi la ni. So o makua luosela pa se ngel ma ngai le pese la. Ia o luosela. Elle est seule. Ia viewers. Le cadier. Ya, tu la sunga por la semia na. Ola o le fa long o pese ya. Malo, ia le to. Se la pase ma fa ma on ia. Ya. Fa tu la wa fa le nang. Ia. Ba mana tu mai ate tato le tau o. Ia. 𝚟𝚑𝚑𝚑 le tau o tato whenga taulanga i le lii. Ia. Ia ma le tau o foi o le whaalongolongo le lei o si fonga o le tua. Ia. Mo e malu wainga le taimi o so whanga o lo tato iai. Ia o tūlala ni la tato wanga i o tato ainga o lo o whapena. Ia, ia le tua. Langi. Mātanga o O lo whaano ino lo lato taimi. Ia le li pas. Mai mo ino o tato po kalame i le aso. Le aso whatalo whatuai le sunga i le tai sunga le lia wao ia mal tato au nanga le so atau mo ke wiso mai Wellington sunga ia ulale na futo ulale male au nanga sunga patalo fat foi ia content nila no upanga ia li fatalo fatu sale moa so vo manwea te ole tu fine lele ia na au sis patalo fat foi sunga fa ngainga mai Melbourne le sunga le fa ngainga ia luilua ia ia le Malaysia ma lo se fomluia alo ma futa mai ia le tua patalo fat foi te tai ia o tato au nanga me mixa moa ia le sunga ia tan wasa ia ma lo le so fomluia le vai ngale fiafi ma lo fo ile o sa i 𝚘𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑 ia head boy ioi ia lo head boy o ia te leido ia langa le o au le sa pisi ia o to le sa to lo head boy a la fo mai ata ua ia head boy le ata ua ia ai mai ia se vangala o ko foi ia dad ia ngapulero ngai su sanga head boy al head boy le ata ua ia Anthony Tanwasa malo so ia patalo fatu ia tamai to laito patalo fatu le au na le tua sunga fa fengai ngai su ala ulu mata mua ia salo le ua Manava Galuega le yaso ia talo fatu o tato cafe Ponsen P ia le tua ia lo fatele atu le fatua mal no falo ia patalo fatu i le uso au na le fatono al tato the 24723 ia matato nanga mai Melbourne Australia ia maso se vai pano nei la lolangi ia sunga ia fi ava lili sefi au walo ia ma fatua fatono au lei ma fatua ia sana ma lo le nga lu uso ma ile on sa ile vala au le tua vala au nanga ili ia tato fa malo losi ia ile fina ngalo le tua le tua lo fatele atu sunga taina ia le tua ia pau ia niso ila to lo maua tu la me va ai le fiafi le tu oi patalo fatu fo ile THP le sorry le willa le willa ia poltina poltofine ia malko meni le la few show to olua e vili atu oi ale tag mai ile swafale ia fa malulu tu lava ile tina poltofine ia se o nei au nanga e pele
ia le tino ke riso nei au nanga Ia le tua, ia oni e whamaoni. whamalulu atu ia se i vai ane se wala sa ilia ni ai ia Ia. le uso ia ina Ia le te tua. iwa ave malape o le tatou au nanga ia e whatalofa atu atu oi ni vaenga o le fiafi Ia. O se tina foi o po le- tu fine. Ia le tua. e whamalulu atu ai ia nei te iwa le tali Ia. atu ia ona whaile malape o le tatou au nanga Ia le tua. te talo ia alofangia le tua ia le sailinga fo i le fiafi Ia. ia e whamalulu atu ia ona o le tatou polkalame ia Ia. o le au Ia nganga le tua. whaale nganga ina ia fisohasoni ina le tatou savalinga ma le tatou folaunga whaale Ia. nganga i le Ia, upua ia le le tua tua. e alofa tele mo oe ma le ainga Ia. ia lo sumo to ina o le tatou Whanau. tatou whamalulu li vaenga o le fiafi Ia whaftai ina ma se fo i o le tatou whamanatu masani Te fia pa ia tua fo tina po tu fine le fiafi. Moni mo fa maoni te ua ve fo ile ia le nei au nanga ma ala fo ile e te ua tu ia le au nanga ona o tu langa fa pe fa malulu tu ia te o tina po tu fine le tu la ia ia le fine mo le tu le finalo nei fiafi ia e le ale pero sa i foi lenga sa i le saulo na lu sa i le tua pe o le tua mo wen jali mo tu langa pena ia mo to file mu ia e lo finangalo mo lo to le fiafi ia alo fatu ia o tina tu fine mal fa na ne tu la le e isi uso le ngalo pasta ia pe o le o te vai tu le mo wenga ai la po o ko li lo mo singi ali ia wale pe o le o se mai o stato uso ia chosio oi e le ia langa e uso mai ke le lo po o le le lo walenga whamalia tu la sunga toina ia o ia le e mo i tele e ai le mo ele au mata mata whamalama ele ma wa ngale le au le pa ia ia va tara maju ia te ele uso pele chosio ia malo mafuta mai nei tu la le fiafi e pa no ila tau le wa i pasta pe a ia na malo ia le ia tua tot pelo sunga wal tatou whamanatu masani ia i la loa tatou manai le fiafi ia ia le tua ia o le whamanatu masani ia nei al global nei foi ia unanga ia mane por kalame nei ia fiafi tasi Taimi nei leua tele ina Manava ho ia Galuega mai totono fale fai Galuega. Ia o le ala le fia pea ia le Manai o Manava Galuega. E whaata oto atu ia le whamanatu lea. Ia fifi ma ia ila tau leuanga ia tu maota malawa o le whautuanga. Toi whamanatu. Toi whaatatia tu ia. Tautua nā ma o elo saunga le mou. Leo e Manava leo e fo isaunga le mu mai o le afaina o tono fale fai Galuega leo e fo isaunga le mu atu maota malawa le fautuanga tautua na ma o le isaunga le mu le ala leo o fa sauina mai le soi foma le ola i tono fai Galuega ia tautua na ma o isaunga le mu ia i loanga ia tu maota malawa ia ne fiafi au te pole e te aluatu lava ia laua vela mai le kuka mam fatali mai ei o ia le ngata foi le onisi o le mamalu si o tatou atu ia le wanga ia tono fai Galuega nei nisi laua amata nei taimi e nisi o amata taimi nei por fa lima ono ia fia ia o le fautuanga lava tas fata oto atu ma fata tia atu ma fa manatu atu ia tu o e lungo le ala le taimi ni tautua na ma o elo sao ma le mo amen au e te mana o e te vave ma sawa lo sa i lungo le o te ia te ua tupu mai e se lave ma faina ai o ele le ona e tuai e tau nu saunga le mu ia i tonu fai Galuega ia tau tua na ma o saunga le mu i lungo le ala o e anga ia tu nei taimi ni fale fai Galuega ia ele ngata foi le ia o lo saunga le mu tonu fai Galuega va ai fale ia na uma na tapena e tu la fono fa nga ina le o safety gears i tono fai Galuega
o koki lima se tulo ia o se vai malo se tulo ia le mata fulia ia o whamaina leo ni helmets po ni pulo pui puia mai ia lo wao po lo ulu ia tautua nā ma oe ia tu mai lunga ia vaenga na ia fai fo nisi o fai ngā luenga whaonga ia maka po goggles ia tautua nā ma oe whailau maka te ua fiki se mea se tulou po se ua mea po se ukaoka po se ia whaina i o fonga ia o le whamanatu na ia mo i lātou o le wanga ia tututonu o whai ngā luenga ia maamataina ia ngā luenga fiafi ma i lātou o le la whai ngā luenga po ia na o se whamanatu mai whamanatu atu pe ia so e le tu ua lava nei o unanga se whamanatu mo oe I lātou leo o taliu maota malao I lātou leo wanga ia tutonu o whai ngā luenga ai sea le ai e langa alofa pokalami a oe le uso whapena ia le tātou ngā luenga whapena le winga fo nei o unanga le tātou te ngā lulua e whatasi I se manuia a le ngata ilea ia o le tātou sao ngā le mū ia le ngata fo leo nai matua po le tina po le tama po o ai le alu ami fo ia alo mwhanau mai ia o onga tu ua onga nei taimi ia tautua nāma oe tautua nāma oe lo sao ngā le mū ia vai fa le ia walo fai o lato fuspau tu langa uma fa pena ia ona sao ele foi le ave fa le ta vale au te nati au te popole o leua pa wale me o vai le po a tota maiti fai le o lato fuspau ia ona uli mai le o lo sai ia I maota malawa nei fiafi ele ngata o lo saunga le mu o le saunga le mu o walo mfana o ele ngata ile o le saunga le mu o le si o uso le te lua to o lua I lunga o le wala ia le leila ona vai ia tūlanga uma o le manguia ma saunga le mu oe mo walo malauta vali whapenga foi le si o uso le lunga le ke lua to o lua I lunga o le wala te le masani o le inkia o le sainga o le maori o le palangi o le ia o le whai le leia lau tautainga o lau sa malau ka vali ia o le whapena fo I o saunga le mo uma I la tau o I lunga o le awala nei tū la o le fiafi ia pei o se toe whamanatu lea fo I lea nei porkalame ma nei ala leo ia I si o tātou atunu le mamalu si o tātou atunu na ona whatatia atu I o taftafa ia nai nari tō whama le whautautanga mo le saunga le mua oe mo walo ia ngalou lava soifua ia manisi uso o I lunga le ala ia ma le angang whaaloalo pasta pe isi me te fia saunoa I te whapopo I le ta whautuanga le ua ave nei fiafi o le whautuanga masani ma le angang whaaloalo whamaoni e o hau ia le tinu o le mea wavea ia whaano file mo le anga ia tō tātou a ingai motu malau ia le tua o le pesea ai sina musika o le fiafi ia ma ia la le sila ua makang sao le anga ia tu o le lungo le ala ia ma tau au ina soli tu la fono to in late time ia e kau ala ngai sina musika fo ia po le so ia la mu nge ale ku ka ngola ia sa o ma fa ma o pas au mai la se pese foi le fa le nganga ia foi le ia kau cool down ai ma soft ai le ia le ma fa mo le nganga foi le fai wa le si kuka foi le fa peso le la saudade le va ia ia pe tu langa fa pena le manga ia la le oso ku la ma le pese fa le nganga o ka se manga vai le suinga ia le saudade la fi la foi fa lo pese le mo tou ia vi le tua
la te peko foi tau la mo le si tianga amola ia te pai tope e toi foi se o tua wa te sila pre mo ele salua e si go o mala pa mo ai mo le mala nga mo su mai pa wa solo te le o solo te tua se al milagro e la tomoralo olea orona sinangalo se sulle tua ana come manzalo ora vai e magia so se aso se al milagro e la tomoralo olea orona sinangalo se sulle tua ana come manzalo ora vai e magia so se aso Praise the Lord. Praise the Lord. Manai tele whātunga le ia. Manai tele sori. Ole alo ila. Ole laloa. Ole roto mau laloa. Amen. Aua tatou vava i foi le lua i la unga i su na mau le matai o lima Ole amasa mai le loto o le tangata. Le anga o le loko o le tangata o le ki lea o le ki atoa lea o le tangata soifua o longa loko a le maualalo le loto a le loto whamangalo le loto a le alofa le loto o le ke le o me ongo kukupu mai pe a le mama le loto a le mama le loto le tangata ia o le makua i kele o le whainga o le tangata so se kangaka mea le o mea le na lai foi na mafua o na angasala le rua i tangata o le mana o na o le loto le vava ia tu le manga ia foi le fuola ia pe o le mea na le foi le o le tai pe o le mele fa mele fiong pa ia le tu o le tu ina nau o mata o le tu ina nau o le tino ma le fa lia vale o le olanga lu mea ngale fa mele ui mea mai le tu o mea laulang Hallelujah. Ia e tau mea ngai magai ke pese Amen. pe o le o toi fa popo foi le tu sa mele te sa ngo mai pas monin fa mau o le loto ia pe isi me o e finangalo ia I kapo friends ma I ne fiafi Na nei nisi lava tatu ai ngale o pale me ne fiafi fatalo fatu ile sunga ia toa faleata ia vi le toa after mafuta me ne fiafi fa pe fo ile tauso ia le lua le mafuta le countdown le mangili o soli pe au te la mona o la ngalue ngarka uso talo fai allo brother allo famalosi ne yaso ia le tua ai tu lao to toi o le ngalue o ne yaso ia le tua Fatalo fatu po ile sunga ia siosi efu. Ia malo. Ia. Toina. Toina. Ia. Sunga ia Elder. Ia. King Joe. Ia. King Joe. Talo fatu Melbourne. Ia, ia le tua. Ia. Te lole atanga I lo tato mana le fiafia. Ia, ia le tua. Amen. Leso. Amen. Ia ole atato wanga I lo tato tusi faitau. Nawe tanga I fo ia. Nawe tanga iane iai nawe lungo le tato screen tato tusi ne fiafi ole Isaia fast food ole foi upula luas fulwan ele foi upu lua tolus fulu martas foi po mulmuli le ole chapter le ai mangaia ese taimi ona tango le fai kau mai luma ole ves mo se ia ole ves tolutas ale wa ma maka mai ngai vesia Ole mangai o tusi ole tusi lea Isaia fast food lea olo fa matala mai I totonu lea lofa o lea tua I lona nu ne fa matala lea lawa awina mai lea tua le perfecta e taula ia Israel wa fa mangaloina ala tua sa ia ole fa unga lea lua valu lua iva tos fulu tolutas ma vai lai vesesia Le ala pe vavai pe le wa ese ia le vaenga le tala noa mai le tua I le ngu Amen
A o upu uma ma fa matalanga uma mai le foi le taua o le nu. Le o fa mai le tua, ele perfeka saula e alu ke alu fai le mu. Ya Israel o fa mangaloina ia lato on sala. I lo vesesia pe o le woto e fa manatu mai le lua lanu o iva to fulu tolu tasi I tangata o Israel o te tau ona malama lama I lo lato watua o le atua o Israel o le akua ngai ia faia mea uma ngai ia faia le langi ma le langi na ia fofola fo I le langi le ala pe u fo linga mai e toe fa manatu mai I le atua I lona nu o ia ina ia nofo tapena ina ia nofo sauni ina ia malama lama pea ia Israelu ilo lato watua ia male matai sau male poto lo lato watua e leisia kua e kusa male atua o Israel le ala fongai fo ipula ia leua ma toe au mai fo ile pe o se lapa ta inga nei I vesese e fa I le fe au leo wa sau ma le perfecta e longo la ia Israelu. Le mea leo feta lai mai e le tua. Alu e fai ia e lo mu. Ua fa mangalo inga la kona sala. O mea uma ia na. Ma fa ma tala mai e winga o le tua. Ma le natura o lo la tua. Ma mea uma nga fai e le tua. Nga fai e le la kua. Ia le langi ma le langi ma mea uma lava. Ia. Foi pula ia lua valu iva tos furu totas. Aki kilo I lea la pe o ese foi lele ia. Nio foi upu ia. Lea la pe o le ua fa manatu mai e le tua ia Israelu. Mata mai ia Israelu. Israelu ia ole poto male ata mai male sila fia e le tua. E le ai masesi o konga ke loa. Aisia leanga o tou o tangata o le tua. Le ala e mai kongo vesesia. E ele manatu mare taitonu. O ke le se fa mangaku mo kako. Fai o lenga mai saul perfecta mai le kusi a Israelu. E ka o mai ia Israelu fa mangaloina o tou o sala. Ma fa matala mai ia le poto male matautia male sidi ese o le lato atua. E kukusa le ia la makako. Leo la tato fa longo mai le fiafini. Ele manatu male tantonu e ao nga kele upuia na fai upuia lenga sau mal perfecta e fai ia Israelu le nu o le tu o ka ko le tino keriso o tato le kalesia keriso o lona winga o upu mole kalesia keriso ilea nga tupulanga ngi wo ka ko ye leo tato ye tu tonu o le kalesia keriso o longa winga la upuia mo ele te mai mo mai o upuia mo ma ua lela ma moli mau atu ma fa so atu le vefini o lona winga o upuia mo ka ko uma o le ala mele I fe aulia e toe fa manatu mai e ate oe toe fa manatu mai e ma ua le ia upuia lenga sau mal perfecta e ave ia Israelu le nu o le to o longa winga la le fiafini le la fa longo le la ma fa tau atu o upuia o upu mo o e leitu tonu o le kalesia keriso. Fa penga fo ima u. Aisea, leanga o le tātou te tonu uma o le kalesia keriso. Lea lau fa manatu mai e iate oe, ma o mai tātou uma I le fiafine. Upuia o le fa manatu mai e. A fai o le sa fa manatu mai a Israelu. Fa fea la kako. E au ngā foi la upuia. Leanga lewa wa le ise Israelu o Israelu e kaule ka kong kele Israelu ia Yesu Keriso Amen. ia Yesu Keriso e lana e kalesia e oe ma uma I tato uma le ka kong le age le o le church age o le ka penga le kalesia Keriso ele taimi e si kia ele ka mi fio mai e Yesu le wa fa longo so ye e si kia kulanga e kalesia na feta ia ile mai e lungo le vangi mongimo le kau kala mo mo te saloni mata upo fa foi po se fulu tolu I foi po se fulu war o lunga la o ka ku feka ia e malo tato ali o Yesu Keriso o ia o le ulu o le kalesia ele ku vai mai e su I lelo ngai le taimi
le ka penga ile ekalesia le nga mua ave ese le ekalesia Keriso ale io o le temi le fio mai le tau tala ile matai o luas fulu lima leva ai uma le kaimi nga le whakalikali e Israel ia o tātou le kaukapenga o le ale me kaukapenga ia kako salamo tātou salamo ina ia tātou talia le malo whaleanganga o ngā mawhai lea o ngā kako o siki anga kako koe o mai kauke o mai alai le malo le tua ia vi ia le tua nei fefi o la mawhai tau atua wha ipu ia wha ia o le Isaia la e fas fulu lua valu lua iwa tolu se fulu male tasi e wha vese sia le a mawha soa tu nei fefi ia whai mai e te lei loa ea e te lei whaalongo ai ea o le atua o le vavau o Iova o le na whai atulu inga o le lalolangi e le vai o ia e le tinga ina foi e le masua su e ina lona mafau whaalongo le lei whai lai whai mai whai poe lusuru iwa na te avatua le malosi i e ua vai a o e ua le aise malosi na te wha tupu tele ina i ai le malosi e vai mati ngā ina tama mātutua o tau le fo e pa u lava i lātou a o e wha tali i ai ova e to e wha fo wina lo lātou malosi lātou te femo ei lātou te si iae a pa au e pei o a eto lātou te femo ei ai le vai lātou te savavali ai le ti ngā ina le ala wa e whaalongo ei o le ale vai nga mua le ua wha mai ele ves lufuru walu le ua wha manatu mai a whai o upu ia lenga sauma perfete wha manatu ia Israelu lo lato atua le atua le whai mai i e te lei loa ea e te lei whaalongo ai ea o le atua o le vavau o Iova o le na whai atulu inga o le lalorangi e le vai o ia e le ti ngā ina foi o upu ia ngā sauma le perfeta e whai le ngu whai a Israel ko ke lei loa ea ko ke lei loa Israel ko ke lei whaalongo ai ea ko ke lei whaalongo ai i le atua le ko ke lei whaalongo ai i a Iova lo o tau atua vai le manga ia le alofa o le atua le ua koe wha mangaku mai i longa ngu e wha wheka ko o le tā ua le upu ia i le fiafi nei e toi wha manatu atua i le tino o Keriso o le atua lea o ai le atua lea ngā liu tino tangata na ala i lo na alo o Yesu Keriso ia le ua kako i lo naua e sila fia ua loa e sila fia le atua lea le nga liu tino tangata le fa mai o ange mua fo ipo sulfa fa mai ua liu tino tangata le loko le akuanga le o sau perfecte tau ia Israel o le atua lea i le taimi ne o tato iei ma le ekalesia Keriso o le atua le nga liu tino tangata nga whailonga kingo pe oe maau mai kako uma Isaia, leanga ele mawhai o ngā sau le atua pa ia lea. Sa ka penga e le atua perfecta e le taimi ngā. E fe so ka i e ma Israel. O le taimi nei, o le anganga pa ia, o ia le na, o le ngā ke fe so ka ia o e maa umai tātou. Langa o koe wha i Jesu le atua lea. Le ngā sau i longa kingo, le ngā sau e osi tau lama. Mo a uang sala, ma tātou uang sala. Ale lau wha mangaku mai i ia Israelu e te lei loa ea e kalesia Keriso e te lei loa ea e te lei whaalongo ai ea o le fesili e kalesia e te lei loa ai Jesu Keriso e te lei loa ai Jesu Keriso e ke lei whaalongo ia Jesu Keriso e ke lei whaalongo i se tala e winga ia Jesu Keriso e te lei whaalongo e ke lei loa vai le manga ia o upu ia leo whamanatu whamai
o le atua o le vavau. Oi, o Iesu Keriso o ia o le alii, o le vavau. O Iesu Keriso o le alii. Lea lai whamatala mai i vaenga mua lea. Whamai o Yehova o le na whaia tulu inga o le lalolangi. O inga whaia le lalolangi. Ngā whaia le atua tamau le alo male anganga pa ia. Whawhea kako e lo e luma kenese, mua. Fo ipo tolu ma le wha. Whamai a. Mai ina mai a. Whamai o na whaia le atua o le langi male lalolangi. A ki kilo e whasa mo whamai o le langi ai wa ili whapeutania o langi, heavens. O lai puluro le upu, le unga le kasi se langi. O le whasa mo whaia le langi. Male lalolangi. Ai wa ele kasi se langi lei. Ai mongi ma whamaongi. E tolu ia vaenga o le langi le tātou te iei. Le kauke le lalolangi. Le ele ea. Ele ea le langi mua lea. O le langi longa lua, le ke vai e koe wheku, maao, wheku, male masinga, male la. O inga, ele se ea. O le vaenga longa lua ngā o le langi. A le vaenga longa kolu. E ke le vai ngā o le whātua e mwhai o ngā e loa ele langi ngā. Le kaukala ele aposkolo Paulo. O le langi tua tolu. O inga e fio ele atua. O le langi ngai kauka ele ea. O lunga o le langi le ke vai e koe le whetu. Ia male masinga male la. Ele se ea. Ele mwhainga o laises. Le ke vai a okanga ka le masinga male wake kea e o maave ea maanga vai. O le langi longa lua. O le langi longa kolu. Le tau tale ele aposkolo Paulo. O le langi tua tolu. O ingaia e ele ngofo ali i o le tua. O le alau e wawai e foi le lefa mai o le tua. Nga ke whaia lea. Le lau langi. A masa popo e vi ele tua nei fiafi. Whamai lola ia. Whamai ele vai o ia. Ele ti ngā ina. Ele masu e ina lona ma fau. E malosi. E malosi le tua lea. Whamai ele vai. Ele vai le tua. Ele ti ngā ina. Ai le ai masese mwhai o ngā ia su e inga le ma fau o le tua le. No one. Le masese mwhai ngā su e le ma fau o le tua. Po le fine ngalo o le tua. Ele mwhai. Ele mawhai si kanga kaola. Ele mawhai si tangata soifua le laulangi. Ngā su e le ma fau o le tua malonga makai sau. Vi e le tua. Fa solo mai lo le ilalo. Ia pasta. O le atu i lau susunga. O le ala o whangata mai i le fwai upu le lufu wan. Vi e le tua. Ia ai fina ngalo ai e tito e whaisau wha malosi po la se mea nau e watu e le tua i lau sunga. I lunga fwai upu le luas furu wan. Ia e tate le wha solo i fwai lalo i fwai upu ia. E langa i le fwai upu le ilalo i leo te fia mana o wha autu. Ia te ta wha malosi. Ia ma le angang wha alo pasta. Malo. Ia le tua. Amen. Matango fie fo ile whaalongolongo ma toto ai le fionga le tua ne fiafi. Amen. E mone le saunoanga pe umatu fo i ne fiafi ma e whaalongolongo fo i seistangata e. Ia le tua. Tusi laval nei. E le mawhai ona sui ai le tua. E le mawhai ai ona sui ai le tūlanga o le tua. O ia o le tua matautia. Glory, hallelujah. O ia o le tua ia. Le whai mai e le masu e ina. Tato whai taula le whai upu e lo suma valpe o le whai upu le lenga mata tua i le fora sanga o le tato Manai le fiafi. Glory, hallelujah. Le ua, wa saule perfecta e whai loa i le nuua, wa wha manga loina la tua sala. Ai o mai le lofu malvalu, whai mai, e te leiloa ea, e te lei wha alongo i ea, o le atua o le vavau. Ia le tua, ia. O le atua o le vavau. O Iova, o le na whaia tulu inga o le lalolangi. Wow. That's the only bit of this verse. A leo matua i maio i o ale o mainga ele perfecta o le whai au. O le savali. Ia le Tau te tua. leilo.
E te lei whaalongo i ea o le atua o le vavau o Iova o le na whaia tulu inga o le lalolangi. E moni ea fionga le atua. E ise mea na whaia e le i whaia ia. Amen. Pei fo inga sila sila mai tato background, le matango fie, ma le lanu lau ava o lau whanua o so se atu nu. O atu maunga ma so se vaenga o le nei lalolangi o lo e sila ma e whaafongafonga mai e. O mea umana na whaia i le alufi 5 o le atua. Alleluia. Na whaia i le atua mea uma. Le ala whai mai lo perfecta ilu. Israelu tau te leilo ea. E te le i whaalongo i ea. O le atua le ua whaamangaloina o tau ansala. O le atua o Iehova. O le na whaia tulu inga o le lalo langi. Oe, saro. Ele ase mea le ankakou. So ona o i whafo atu ma tatou tusi. Ia. Ia la waulo manino mai le fionga le atua. Le matau tia ma le sisili ese o le atua. E ele tua, mori mwhama oni basta. To te leilo ea, Israelu. Wou tau mangalo. Wou tau saoloto. Wa tuu saunua ina o tau. Tau te leiloa o le atua o Iehova. O le tangata lana na whaia tulu inga o le lalolangi. E ele tua. Mai o le atua o le vavau. Ia, vi ele E tua. le vai o ia, e le tinga ina foi, e le masu e ina lona ma fau. Wow. Ewa kasi ale verse leo wa amata el tatou mana le lefi. Vi ele tua. Le ale mea le fa manatu mai ata i tatou. E matau ti ale atua, e sili ese le atua. Praise the Lord. And it's only by prayer, it's only by faith, ea. E kei loa toi la le atua le i mata al whaatua tua pe wha so toi ina. Tolu langi ia. Ele tua. Ave mai ea, soli. Oka e soli. Praise the Lord. Vi ele tua. E le vai, soli. E le tinga ina. E le masu e ina lona mafau. O le poto lea. O le sili ese leo le atua. Ia. E uma ia le ata mai o le tangata. E uma le poto o le tangata e lea. E le mawhai ona masu e ina le sili ese o le atua. E wai atu i lau whanua o Amerika Samoa. Na te wai atu i tua background. Ai ese foi lau whanua Amerika Samoa, ese lau whanua o Polum Sava, ese lau whanua o Australia, whea lava olo e mai mua mai ai. O le ngāta tau te iloa. Praise the Lord. Le matau tio le atu. E le mawhai o na whai estamata. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, o le sa e whaso lufu mo le iwa. Ia lufu valu lengo wa matatu ai. Ia, koe pasi akula e lau sunga lufu mo le iwa. O ia le la e. O mea one i ngalo taita. Ia. Ole matango fia ole kusilea. Foi le pasta. Wa ka ongi atanu ese taimi ta o i luma. Se o ka mai fale le i luma le fa mai le tu. O ka sekele. Vai foi isi mele la ka o fai tau tu le i le foi po lua le la ko alo kiki tu se i ka fa makala mele maka o ke o kusilea. Ma me yo fa mai mai o ia le te lunga o le whaatali o le lalolangi. A o e ono nofo ai e tutusa i la tau mase. Se whaauka la i. O le uinga whai nele o le tusi, o le makaukia o le whe au lenga sau mal perfecta e kau le nguu. Ko e whaamanga ko e. Isala elu. O ko lor me re ke. Ia. A oko. A oko ke ula vale. A oko ke ula vale. Yo la vai a oko. Pe a oko ni se, pe a onka ni loi. Amen. Vai le makau kia.
ne fa manatu uma ele kele ase mai o pela I pasta ore si ba ngai ore kele foi le lo winga na ole mastang o fie o kusi dia ala nga lewa ma amaka I ase ko fe ko le so I pule lu mo foi posu ma ngai ole se ai ka kire me I fa mo le le tin afa peo o le fai mai le fai pue lo suma lua foi le o ia le te lungo le fatali o li o le la a oe no foi e tu tusa I la tau masei o ia le fofola le langi e pei o se mani finifi ia mani finifi na te fa ma fola ina I foi e pei o se fale ie e no foi Vai, maka ukia. O le winga la ai ka kere I me I ko fia pa I foi o pule. Alua oe. Soli. Alua oe. O le langi le tatou te ai. Mia. Ele longa se tangata poto. Ia. O skola o tuspa ia. O tupu. Ale fai mai. Vai ele la poko mangi fingifi. O e no foi e tutusa I la tau masei. Well, where can ye? Ole si sila ngale tu ya kako uma. Tato uma la. I ele tu ne fi. Ba ele sili ese ole tu o yo se fo mai po o yo se fa masino po o yo se loia. Po le lava le tu langa le po o yo se pale mia po o yo se tuku. Kako uma si. Kako. Ia o te sei mi. Ia kos hopas. Wala ni fa mo lunga resi alesi. Io. Wala ko vai kusa uma kako. O kako se. So le maka ukia o I kako ke loi. Ne mafau ma le fina ngalo le tu. Le mafai se singo so Amen. Le ai ma se sia ranga or kalanga a fai tau nei uma I le kusi dia. Langa le uma amaka I vese si e fa. Ela kurfa le kango le fai kau de po. Le maka ukia o le tua le o Isaia. Le ka foi kau ke kari kongu I tato ma tato fa tua ye. Le ai ma se singa ke e makua I no one knows the wisdom and knowledge of God, of Almighty God. Le ai masesi nga kisi le fia le mafau o le tua. Ia, ora nga, le wai whanongo o kakoa. Jodi. Ma le ke leo mea le I. Ia kongo ise kaimi ka hao o ie. O le makua I kele pe o se foi upule o ka amaka. Ia inga sa o. Ia, ala tau pe foi upui. O le kake pe. Angkari amaka I. Ia. E ka kere koe foi kua le ilo I kako. Ia, tono sisi taimi le vai aso. Ka mai lole a ka amaka mai lunga. Alanga kele yo mele I. O ka so le kumore chapta. A le tau pe la I upui. Pe o se upu foi le wa toe fa manatu mai. Amen. Inga ia I loa atili ai. E saura elu. Ia I lo la tua. O le kua le nga faia mea ma le fa mai o mangalo ko won sala. Pa no le mele wa pe wo so mai it's a warning. Amen. It's a warning for all of them. Ia fa o le nga warning saura elu I. Le nga le ko saura elu. O le ekalesia ke so ke mi o ka ko ye. O le akala foia o le nu o le atu o kako o le ekalesia ke wiso o le ngu o le atu ai kua a le ekalesia Yesu ke wiso le kaimingi mo o le ke mai mo mai maka kai fa so aku le fifingi Amen. foi po la lusu mai fa mai na te avatu le malosi I ua vai oi le fasingo ma ko o pule o le kusi le merengu o le fe au le sa mal perfect e ave ya Israel ai ala kai mingi o le wa mai la fe au le ia moletino ke riso ma e kale sia Yesu ke riso le fa manatu mai fa mai nate avatu le malosi ua vai o ua le ai se malosi na te whaatupu te le ina I ai le malosi. O le mea le manga o le atua I le ngu. Ia le mea le ka o le malosi. Ia maua pe le ngu o le atua le malosi. O ai e maua mai le malosi e mai le atua.
E o lato atua e saplainga le malosi le folinga mai le fina ngalo ia le atua inga ia maua le ngu le mele ka o le malosi ia maua le ngu o ia fo ilanga ke mai le malosi fa so sono mai lo le mai ia fa mai na te fa tu putele ina ai le malosi fa mai fo le mai le korsful e vai matinga ina tama po tama matutua o taule le foi e pa u lava I la tou vai o le foi pula le fia ka ngo fa ma mafare le fia fingi foi pula tolu tasi fa mai o e fa tali I ai ova o le ngu le fa ma ngalo anga sala le o ma ngalo ala ko anga sala ina o saule perfeka ka mai meia e mankua a le o so mai fa mai o e fa tali I ai ova e toe fa fo wina lo la tou malosi o le mea la le o le fasi fai kaula le o ki fia fa malosi e le fia finingi fasi fai kaula fa mai o e fa tali I ai ova fa fea un kako fa karikari I ai ova fa fea ona tatou maua le malosi le fa mai o ia nga ke mai le malosi fa fea un kako maua le malosi wa le mea nga le fininga lo ele atua inga ia maua 𝚟𝚑𝚍𝚎 le malosi ai mana tua le ufa mai lalo I o le ia fio mai le atua o le ka le sau I o perfeka le sau perfeka ma le message mo ai mo la ko a le yo le tai me fio mai ia le tua lo la ko po Jehova a le fa mai le foi po tolu tasi o e fa tali ia Jehova e toe fa fo wina lo lato malos Amen. o lona winga Israelu o tou o lele yo le kai mi e fio mai e o vale o mo ku le message o lele me ko fa ye mu ia ko fa fo winga lo ko malos Isaia langa o lele ia fio mai ova e te tau le ko ke fa karikari se o le kai mi e fio mai ai a fio mai la Jehova o ko malo losi o fa o lainga le o ko a fio mai ova ko ke le o malo losi ko ke vai ko ke pa ula pe o ko inga makala vo le lunga I langa o le vaenga nga o fai upule lunga I tolu sfulu fa mai e vai matinga ina tama matutua o taule le fo e pa u lava I la tou Isaia o ngale wale se malos wala o ngale se malos o nga ele o fa fo winga lo la ko malos o le mele mana o mia I tama matutua ma taule le o Israel ia mawala le mea tau o le malos le fa mele foi upu o e fa tali ia Jehova e toe fa fo wina lo lato malosi o le fesili I le afiafi ningi e fa fea ona toe fa fo wina le malosi o tama matau le lea le ka umai I wa le fa mai wa vai wa pa fa fen toe o rona winga o le tangata fa tali ia Jehova e ka kau onga koe fa fo winga longa malos Isaia le on toe fa fo winga lo malosi ma le malosi o le tino ke wiso o ai le ka ke fa karikaria o ai ke usiano le fa tali tato o le ka ko li o Yesu ke wiso le tato te fa tali le aso e a fio ma Yesu o le fesili le fiafi nei o e malos o tato malolos e kami ko ke pa e le temi tato te vai Isaia e manga o mea la le malos ala fesini e fa pe fea ona tato malos le fa mai e to e fa fo wina lo la to malos fa fea ona fa fo wina lo ka ko malos ke le ma fesini le fini Isaia langa o ka ko le ka ku fa karikat o le fesini le fini o ai le ke fa karikat o e fa karikari ya Yesu o e fa te tali le tua o e fa te tali ya Jehova a fai o e tanga ta fa tali I ai Jehova a fai o e ke usiano le ke fa karikari I ai Yesu o longa winga e mana o mia o e maha o mai tato uma le fiafingi le tino ke wiso au fa ko le au pa ia male au pele le fiafingi e manga o mia le toe fa fo winga o lo tato malosi Amen. Awa ale ko fa fo winga lo malosi malo tato malosi e unga ka ngu mai fa fo sei mai
ia lo tātou ali i o Iesu Keriso, a ua le se aonga. Ki kilo le tala whata oto le i le mātai o lufu lima. I tau pou e to se fulu lenga o e whaafetai ia i le whata o a whaiawa. O ai, o le aka o le ekalesia, o tau pou. O le hata o le ekalesia, o le hata o le tau pou. E fia kau pou lenga o e whata tali whata o a whaiawa. E ko se fulu. O le aka o le ngamea. E popoko le isi ko lima. O le ekalesia. Ai vai le isi ko lima. Ma ila i le me le watupu. Le ka penga mal le whakarikani. Penga o si. Whawhewhea ngā ka ko whakarikani. Whawhewhea ngā ka ko whakarikani. I lo tātou atua. I ai ofa. O le maangai ai o le akale i. I la ua uwa ai ai. Ia, o le vaenga nā whaipu e. Whaipu le lua toru se fulu. Whamai e vai mati ngā ina. Whaipu e kolu. Kolu e vai mati ngā ina tama mātutua. O taule lea fōi e pā u lava i lātou. O e whataritali i ai ova. E to e whaafōwina lo lātou malosi. O le mea le ngā le manga o mia i le kaimingi. Ia te oe maha uma i tātou uma. Le kako e whakalikali i ai ova. Le tātou te whataritali i le ulu o le kalesia. E ka kauonga koe whaafōwinga lo kako malos. O mai lo malos. O kei lo malos. O ato o toa lo malos. Po le mea le ke whelua ia o le so malos. O le mea la ngai tā uai. Le toe whaafou o lo malosi. O lo malosi. Ma le malosi o le kalesia ke viso. Le ngā le kau ke whakarikalia i lea. Ia Yesu o ia o le ulu o le kalesia. Ia peo se vaenga la nā pasa foi le wo amata atu whape i. Ia la atu i le sunga. Po le a foi sau whaaso le vaenga le. Langa le e le fesili. Pe whawhea la unga kou. Whawhea ona tātou whaataritani. Whawhea ona toi whaafouwina lo tātou malos. Ia maleanga whaaloalo. Ia le tua. Amen. Ia, ono tātou taimi. Ia le tua. Ia, o leo Manai ale tātou iai fo i whai unga o tātou Manai ni. Vai ngole fiafi. Al Manai o vaenga ia nei whaasoa ai. Ile toi tele stala il vaenga le te le manino le fafonga mai o le tino keriso. O lo tala no il tangata ua vai. Ia, le tua. Ma le tangata ua le se malosi. Ana fei mai. Na te avatua le malosi e ua vai. A o e ua le se malosi. Na te whaatupu tele i ai le malosi. Amen. Fei lai fafonga mai le fiafine ua ia le li. A mataona iai le whaavai maua. La ngona le vai i le tamuenga ma le fōlaunga whaaleanga. Le ala whai mai ea. E na te avatua le malosi e ua vai. Ai amu ia. Ia tātou pēr whau tātou la ngona le vai. Ia le tua. A o e ua leise malosi. Na te whaatupu tele i ai le malosi. Ia le tua. E ia on whaasoa mtu whaatu fo ili nei la waso atoa ma le nei fo i taimi ia. Wana o lea, wana o le tatalu. Wana o le whaatu atua. Tātou te Moni, ma wha maoni. mauaila mea ia mai le atua. Le ngai lua to inga tangata le utala noa me le whai poi lua sumuleiva. O le tangata ua vai ma le tangata ua le ise malosi. Na te avatua le malosi e ua vai. A o e ua le ise malosi na te whaatupu tele ina i ai le malosi le tangata la lea, le whai mai le whaasoa to ina i whai upu a o le whaatali. Mena tolu sfulu, tolu sumaltasi. Tolu sfulu, e vai ntinga ina tamatu o tau lea fo'i e pa u lava i latou, a o e whaatali ngā le amata mai tolu sumaltasi. Ia. Vai po inga ki whakatikani. E vai mati ngā ina tama matutua. O taule le a fo'i e pa u lava i latou. Lua foi to inga tangata i o mai i whai patolu spu. Ia le tua. O i latou o i le matua o tau sanga. Ia e mai se fo'i ia o lo tala noa i to ina. Ia. Tama. Tama matua. Tala vou. Amen. Mai laia. E vai mati ngā ina. A o taulelea.
e pā o lava i latou. Amen. Pele se ala tala tu spa ia. E pa ua. Iyo. O le se malos. Ai sapo mai le tolu su maltasi. Ia. A o e faatali tali. Faatali tali ai. Faatali tali ai ova. Ia mongi e pesilia toina. O e nai te faatali tali ia. Ia. O i ova postana. Le ala fei mai loa. Le perfecta. A o e faatali tali ai ova. Amen. Fei mai loa ia tolu su maltasi. La tau te a. E toi whaafo wina lo latou malosi, latou te si ia ea pa au e pei o aito. Latou te whemo ei ai le vai vai, latou te sava vali ai le tinga ina. Ia, ma le ngā wha loalo le tinu, ono tatou te. Ia, ia le tūn. Ko hika mi muki na. Ia. Amen. Mai foi la. Pei ona ofisiria tua, watu foi ofisiria. Ia, po oile te whaatalitali e. A le mangi mo oile upo le atua. A o le whaatalitali i a iopa. Amen. Ea, e ka kauonga whaafauinga lo malosi. E kauonga onga koe renewing. Your strength. Ka kowa i te haupo. Le sa ngā oe whakalikali whaatoa whaiawa. E ka ngu mai whaiawa. Ia mako ioki a le sko lima. E le ai se suau o le tala whaafata oto. E kukusa le leia ma paa kilo le whasifai lea. O longo winga e tā ua tele. Ia lukako malosi. Le fisidi pe fo nga whakua. Pe whawhea kako. Tatou maua le malosi lea. Ia moni mwha maoni. O le tatalo male anapong. Kau ke maua le malosi. O le whakusa maila i. Whakusa maila i le aeko. O le aeko le whakusa i. Aisia, leanga paua leo le mangu ke va ai lo mangu lele uma faia le tu paua leo le mangu e sui. E sui o nga longa kingo. E le kai mi sui e ia le. Ia le aeko. Le ala whakusa i a olanga umanga sui le aeko. E saula le aeko. Ua fou o nga fulu. Fou ma losi longa kingo le fa mai e si ia e o nga apa au. O longo winga, o le kaimi e kau ke kapenga e kakalo maanga pongi. Le kaimi e umainga kako kakalo maanga pongi pe fia aso leo e kango set up. E koe e pick up pai leo malosi whale anganga. E ke sau mai ko kongo lufu kasi aso po le fiku aso. O makoa seki ya. Aisia, langa lewa koe whafaulo malosi ala le kakalo male ana pongi. E o le aeko, e se ale aeko i mangu umanga ka pe nga whai e le tua. Paua leo le mangu mwhai nga sui o nga furu. Ai mangu lele leo kaukala kuai. O le aeko, e se fo i manu uma. Paua leo o le mangu mwhai e le tua. E mawhai o nga kilo i le la. Ao kako, e le mawhai e maka o kangakang ki mga pupula e la. Pa susunu ma le la nga o le aeko. Ia nga le mangu fo i le tau mai tono le fionga pa ia le tua. O le aeko. E ese aia. Ia le mangu umanga whai e le tua. E la le kaimi o le aeko e fiku wafe ia i onga fulu. Fiku wafe fulu o le aeto. O la le kaimi e koe whaafou e le aeto. O nga lele o le aeko lunga le kumukumu le maunga. O inga e ngofo e lafi mai i onga fili. Awangi i maua e onga fili. Le taimi le ua koe ai foi e iwo. Ko ulu mafulu o le aeko. E le kula le aeko lalo le i se o ngā kokongo le maunga po o lalo. E lele ale ae koe lunga le kumukumu le maunga. Pa ola le taimi. E koe sui e le kemi le ua koe ai foi e. Ko ulu e se fiku wafe lea. Are kemi ngā lai vai le aeko. Ia toi tupu mai lo mafulu o le aeto. Sau lo le aeko. O le makua maa losia. Lea la e whaakusa i kako. E ese ale mangu lea i mangu umanga whai e lea tua. O le mangu lea o le aeko a e se a lele. Pau foi leo le mangu e mwhai nga ke vai alu a le wha ma le asio. E alu le aeko. E alu le aeko foi lele wha loa o nga apa au. Ai ave nga ia le wha po le asio po le a. E le ka apa au o kama le. Ku sai wha au peo pea mai le kama ngai lungo o le wha ma me wha penga. O le wha kusa le aeko. Ia te tau ona ma losi ia. Ia ka kou pe o apa au o le aeko. O la ngā kua i lava tā pena i tātou.
I le kako whaakarikaringa, ma le whaafauinga o lo soifua mo kako wola whaaleanga. Kauke le pa'u, kauke malolosi, kauke le makapongia, kako savali, kauke malolosi, kako kaufekuli, just the same. Aisia, langa lewa whaafau I kako. Ia pe o ngā o le tātaimi, a leo, o le manu le whaakusa I kako. O le vision, mea mai whai e le manu lea. Le whaakusa mai ia oe mau. Ia matangata o le nuu o lea tua. Ia whapetino ke iso ne fiafi ma le anga whaaloalo pasta. Sia ule koe whapa ia tu I le vaenga leo le tā mata upu. Amen. Malo, whaftai le songa toi ne op tai lo leo wa. Tato iei foi whai ungo tato manai Manava. Ia le tua. Vaenga o le fiafi mo le atoi wha malo ma le whaftai tele I le tino ke riso, le mafutaino o tato porkalame, e la volta tonunga o lo o tau fia ngai mga luenga me se foi o ngā luenga whai o le nei aso ia ua wha awa noa lava si taimi ia ua foi le tato porkalame. Ia me tau nei ma le sunga tonia le tinuu ia e toi o whalofa toa inisio I lato le ua pale maline fiafi ia whai lava on toi ki lau telefoni po lau porkalame ia mo se taimi o iluma ia wale upu le tua ai o le ua whai wina le tato porkalame mo le atoi whamalo ia I lato leanga sia ina le tato porkalame ia le tua ia walava le tato tala inga ia malagang whalolo le tilo ia e manatu o le a whangata mai I ta porkalame pasta ona o nisi foi o fofanga nisi o porkalame o ngai mai ia tonu foi sis taimi ia toi whaau o toi le vaenga le wa leo ta amata I le vaenga le whai ue le chapter ia o le tele o isi mele le luma pe on ta mwhai foi ta foi le kiki e isi vesesi ia tau momoli mai e le whai ungo le chapter ia o Pauleo se me whai ona o ia lo na maha soa pau foi leo se me whai so soani mai le nganga o le tua ia ma o make kufa ku nei kan o le tatalo ia nga le leile nganga o le tua a tono wha se taimi wha soa mai foi sisi au na le tua inga so soani mai foi le tato mata upu lea ia ma le chapter lea ia leo ma wha soa tua ima ua ne fiafi ia e tele a wala ta pena le tua ele tasi se wala e whapena o na so soani mai le tua ala upu a le tamine o le tato whai use talo ia ona tato malolo ele nei tu la le fiafi ia vale tua o le matu tama whaftai mo la upu ele atoa ia le ngaluenga au ona ele malama I fo ilo nu malau e kalesia mo tangata nei fiafi au mata talo tama la fo ia tu ile ngaluenga mai e alo nganga pa ia o ia na te whaamatala o ia na te whaamalamalama I aio whinangalo maloto lo nu mau tangata ai mai se o lau e kalesia nei fiafi tama o le whaanau ta inga ina ia lave ina se nganga mo lo malo ai o le sili o ia mea uma ia whaamalo sia ele tino ke riso e ala I la upu ai le ngata I le tama ina ia tasi le tino o ke riso se upu se tala ua matau tala iai o le tusa malau whaafonga le nei fiafi tama whaamangalo mai I ma ua o au ai e fo ia tu mea uma I la uafio ina ia matuavi I ai o e nei maso uma e o atu I le whaavavau e whaavavau lau ia I lo suafa pa ia le suafa mamalu e maualunga e lau tele e lo loto le suafa o lo tumu I le alofa ma le alofa muti vale le suafa leo lo matoli I o Yesu ke riso ua mata talo mavala au atu ai nei amene ma amene ma amen ia mai ate nei le tinu malo fo mafulu pa perisunga le li fatonu pasta Mike Pureta ia ma te fatu Samoa ia ile nei tu la o le fiafi tu fa soifua Samoa Fa amao ni ono na
Ese oso masi